եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ինչ աղուոր է արեւը, չէ՞, դուրսը։ Այս օրերուն դուրսը պիտի ընենք։ Ասանկ մէկ հատ խորան դնենք դուրսը, բացօթեայ, վրանին տակը, մէկը միւսին չի լսեր։ Այո, արեւը հետաքրքիր յատկութիւն ունի, չէ՞։ Երբ որ տխուր ալ ըլլանք, անգամ եթէ դուրսը պաղ ալ է, բայց երբ որ արեւ կայ, մարդուս հոգին կը բացուի։ Ասանկ կ'ուզես ընդունիլ այդ արեւը, ամբողջ էութիւնդ կը նորոգէ։ Հիմա մարդ կայ, տունէն չելներ, կը մնայ վարի յարկը, այդ ներքնահարկը տունին, եւ արեւի հետ չի յարաբերիր։ Կ'ըսէ՝ «Ես արեւ չեմ ուզեր, ես հոս լաւ եմ»։ Այսինքն՝ ինքզինքին մութի մէջ կը պահէ։ Նոյնը մարդիկ, որոնք դէպի Աստուած կ'երթան եւ որոնք Աստուծմէ կը փախչին։ Հիմա ի՞նչ են յատկութիւնները մարդոց, որոնք դէպի Աստուած կ'երթան։ Սիրելը, մարդոց ներելը, բարին ցանկանալը, եւ Քրիստոս ի՞նչ ըսաւ. «Պիտի սիրէք ինծի պէս, ինչպէս ես ձեզի սիրեցի», հա, մինչեւ վերջ, ի սպառ, կ'ըսէ առաքեալը։ Եւ ի՞նչն է պատճառը, որ մարդիկ Աստուծմէ հեռու կ'ըլլան։ Առաջինը չգիտնալն է Աստծո, չեն ճանչնար Աստուած, այսինքն ոչ թէ միայն այս գիտելիքը, այլ նաեւ սրտի գիտելիքը։ Երկրորդ, մեղքը շատ սիրելն է, որտեղ մեղքը ի՞նչ ունի, թելեր ունի, որ կը բռնէ մարդուն, եւ ի՞նչ կ'ընէ, գոց կը պահէ։ Եւ երրորդ, միշտ իր կեանքը աւելի շատ սիրել, ես աւելի կարեւոր եմ, քան Աստծո փառք տալ, չգիտակցելով, որ այդ կեանքը Աստուած տուեր է։ Այս կեանքը մերը չէ, հա, ինչպէս արեւը մերը չէ, առտու կ'ելլէ, իրիկունը կ'երթայ։ Այս կեանքը վարձու տուած է Աստուած, ինչպէս օթոն լիզ կ'ընես, հա, լիզի պէս է։ Այս լիզը կը նորոգես, ասի չես կրնար նորոգել, որովհետեւ մենք, մեզի կը սպասէ ապրողներու աշխարհը, ինչպէս շարականը կ'ըսէ, ապրողներու աշխարհը Աստուծոյ հետ է։ Ուրեմն ներելը քրիստոնեայի ամենէն առաջին գործն է։ Ինչպէս Հայր մերի մէջ կ'ըսենք, եւ թող մեզ ըստ պարտիս մեր, մեր պարտքերը թող, ինչպէս մենք կը թողունք, որոնք մեր հանդէպ պարտք ունին։ Ի՞նչ պարտքի մասին է այս խօսքը։ Մորկիջ վճարելու մասին է։ Կ'ըսենք բանկային ներէ, մենք ալ կը ներենք բանկային։ Ոչ, իրարու հանդէպ եւ Աստուծոյ հանդէպ մեր յանցանքներու մասին է։ Որովհետեւ երբ որ չենք ներեր մարդոց, ինչպէս ըսինք, մեղքը թելեր ունի, չէ՞։ Ի՞նչ կ'ըլլայ, այդ թելերը կը բռնեն մեզի, եւ քանի որ Աստուծոյ շնորհը արեւին պէս է, ինչպէս վարագոյր ունի մարդ, պէտք է բանայ, որ արեւը ներս մտնէ։ Հոգին վարագոյր ունի, ես պիտի ելլեմ եւ բանամ, որ Աստուծոյ լոյսը ներս մտնէ, որովհետեւ Աստուած զօրով մէկու մը տուն չգնաց, by the way, չէ՞։ Այսօր կարդացինք, Մատթէոսի տուն գնաց։ Ըսաւ. «Ձգէ գործդ», մաքսաւոր էր, դրամ կը հաւաքէր, հռոմէացիներուն կու տար, կ'ատէին իրեն, չէին սիրեր մաքսաւորներին, չէ՞։ Եւ երբ որ իրեն կանչեց, շատ ուրախացաւ, ինչպէս Զաքէոսը, մաքսապետը, Revenue Canada-ի տէրը ըսենք, ըսաւ, որ այսօր տունդ պիտի ճաշեմ։ Մատթէոսին ալ այսօր տունդ պիտի ճաշեմ։ Եւ երբ որ գնաց, Մատթէոսի սիրտը փոխուեցաւ, ինչպէս Զաքէոսինը փոխուեցաւ, Մատթէոսը դարձաւ Քրիստոսի հետեւորդ։ Այսինքն ձգեց իր ունեցուածքը, գեղեցիկ հագուստները, սուղ հագուստներ կ'առնէին, որտեղ կէս հռոմէացի պաշտօնեայ էին իրենք։ Նոյն ձեւով Զաքէոսը, երբ որ տունը մտաւ, մեծ խնճոյք ըրաւ, Քրիստոս ըսաւ, Քրիստոս ձայն չհանեց, մինչեւ զղջաց եւ ապաշխարութիւն ունեցաւ Զաքէոսը, ըսաւ. «Տէր, որեւէ մէկէն եթէ անիրաւուած առած եմ դրամ, երեք անգամ պիտի վերադարձնեմ», եւ իմ ունեցածիս կէսը աղքատներուն պիտի բաժնեմ»։ Ո՞վ կ'ըսէ աս մարդը, երբ որ վարագոյրը քաշեր է, որ Յիսուս ներս մտնէ, չէ՞։ Եւ հոն է, որ Յիսուս իր բարի կամքը, Զաքէոսի բարի կամքը կը հաստատէ, ի՞նչ ըսելով. «Այսօր այս տունը փրկուեցաւ», այսինքն առողջացաւ, լաւացաւ, լոյս մտաւ, որովհետեւ աս ալ Աբրահամի զաւակ էր։ Ուրեմն մենք երբ որ չենք ներեր, վարագոյրը գոց կը պահենք, ի՞նչ կ'ըսենք, մենք ենք աւելի կարեւոր, ես մեղքը աւելի կը սիրեմ եւ խաւարը աւելի կը սիրեմ, որ մեզի կը բռնէ։ Երկու եղբայրներու մէջ նախանձութեան համար մեծ խնդիր կ'ըլլայ։ Դատաւոր, դատաւորէն միւս դատաւոր, մինչեւ գործը կը հասնի թագաւորին։ Թագաւորն ալ շատ բարի թագաւոր է, որպէսզի դաս տայ իրեն աւագ եղբօրը, որը կրտսեր եղբօրը կը նախանձէր, կ'ըսէ. «Նայէ, քեզի մեծ բարիք մը պիտի ընեմ, ինչ որ ըսես քեզի համար պիտի ընեմ, ուզածիդ չափ»։ Եւ կրկնակին, երկու անգամ աւելը եղբօրդ պիտի ընեմ, ինչ ալ որ ուզես։ Աս տղան շատ նախանձ կ'ըլլայ։ Ի՞նչ կ'ըսէ։ Կ'ըսէ. «Հրամայէ իմ աչքերէս մէկ հատը հանեն, որպէսզի եղբօր երկու աչքերը հանեն»։ Այսինքն, աւագ եղբօր սիրտը խաւարով խաւար էր։ Չի բաւեր իր եղբօրը կը նախանձի, չի բաւեր պիտի արժանանայ թագաւորի ներումին, դեռ կ'ըսէ, որ ինծի ալ պատժէ, եղբօրս, որտեւ գիտեմ, երկու բան։ Եւ ասիկա ճիշդ է։ Ասիկա մեր կեանքի մէջ ալ կ'ըլլայ։ Մենք թերեւս չենք ուզեր մեր եղբօր աչքերը հանել, ինչպէս պիտի հեռաձայնէ մեզ, եթէ աչք չունենայ, չէ՞։ Մենք թերեւս ատ տեսակ բան չունինք, թշնամի չունինք մեր կեանքի մէջ, բայց ո՞վ է մեր թշնամին հիմա։ Կ'ըսէ. «Ան անձը, որ ջիղերուդ վրայ կ'ազդէ, որ քու ուզածդ ձեւով չ'ապրիր, որ քու աջենտայիդ չի համապատասխանիր, թշնամիդ կ'ըլլայ»։ Չէ՞։ Որ երբ որ կ'ըսէ Յիսուս. «Ի՞նչ օգուտ ձեզի սիրողներուն սիրէք, ներէք մէկու մը, որ ձեզի հետ կապ չունի, պէտք է ի՞նչ ընէք, ձեր թշնամիները սիրէք»։ Մենք երբեմն թշնամի, թշնամի կ'ըսենք, կը դառնանք թուրքին կ'ըսենք։ Մոռնանք, անի վերջնական թշնամի, բայց այս օրերուս, այս օրերուս, չէ՞, ո՞վ է թշնամին մեր մէջը։ Ան, որ ուզածս ձեւով չի քալեր եւ ուզածս չ'ըներ։ Որտեղ մենք ներսը թերեւս թշնամի բառ չենք ըսեր, բայց կը զայրանանք, զայրույթը մեր սիրտը կը սկսէ բռնել, այդ թելերը մեղքի, եւ մենք թերեւս աչքերը չենք հաներ դիմացինի, չնայած առիթ ունենանք, բայց լսենք գէշ բան մը եղեր է իրեն, ի՞նչ կ'ընենք, ահ, սիրտս հանգչեցաւ։ Ես չէի մեղաւոր, բայց սիրտս հանգչեցաւ։ Մարդկային է ասիկա, չէ՞։ Լսենք, որ գործերը յաջող չէ, ի՞նչ կ'ընենք, կ'ըսենք, որ տեղին էր իրեն։ Չնայած մենք ամէն կիրակի կու գանք եկեղեցի, հաղորդութիւն կ'առնենք, թերեւս այդ ընթացքին ալ կը դատենք մեր մտքի մէջ, որ եկեղեցի գալ ասանկ չէր ըլլայ, չէ՞։ Այսինքն, թշնամութիւնը ճիշդ ատիկա է։ Աստուծմէ մեզի սպասածը իրարու ներելու այդ պզտիկ բաներն է, որտեղ ի՞նչը մեծ կը դառնայ, պզտիկ բան մը։ Մէկ հատ ասանկ պզտիկ աւերուած լոլիկ մը առէք, դրէք առողջ լոլիկներու քով։ Տեսէք ինչ կ'ընէ։ Սամիէն չառնէք, աւելի արագ կ'ընէ, Սամիէն առնես։ Ըսածս, որ մեր մէջը միշտ այդ պզտիկ որդերը, ինչպէս Յուդան Յիսուսի հետ ամէն բան համաձայն չէր։ Հետն էր, կը քալէր, ամենէն վստահելին էր, հաշուապահն էր։ Ինչ կ'ըսէ, քսակը, գանձանակը քովը կը պահէր։ Բայց Յովհաննէս Աւետարանիչը կ'ըսէ, գող էր, կը գողնար երբեմն։ Այսինքն, ես քեզի վստահել եմ իմ առաքելութեանս, աշխարհը փրկելու առաքելութեանս դրամը քեզի վստահել եմ, եւ դուն, քանի որ միշտ հետս համաձայն չես, 5 դոլար մը, 10 դոլար մը, բայց ամենէն գէշը, Յիսուս տկարը կ'օգնէր, Յուդան ի՞նչ կրնար մտածել, ինչո՞ւ ամենուն կ'օգնէ աս մարդը, չեմ հասկնար։ Չէ՞։ Երթանք զօրաւորներու հետ մտերիմ ըլլանք։ Յիսուս հիւանդը կը բժշկէր, ի՞նչ կ'ըլլայ որ աս ալ հիւանդ մնար, 10 հոգի բժշկել ենք, երթանք։ Յիսուս մինչեւ 5-ը, 6-ը, 7-ը ժամը դուրսն էր, 8-ը, 9-ը, 10-ը, Միջին Արեւելքի ռանտեւուները գիտէք ինչպէս է։ Յուդան կ'ըսէր, որ չի բաւեր այլեւս, երթանք պառկինք։ Այսինքն միշտ բան մը կար, որ համաձայն չէր ամէն ինչով Յուդային հետ։ Եւ վերջը վերջոյ ի՞նչ եղաւ, այդ պզտիկ բաները մեծցաւ եւ օր մը եկաւ, ինչպէս ըսի, բան մը աւելի շատ կը սիրէր, քան Յիսուսին, որը արծաթն էր։ Ատոր համար Շարական Աւագ Ուրբաթուայ ի՞նչ կ'ըսէ, արծաթսիրութեամբդ մոլեալ Յուդաս, արծաթսիրութեան պատճառով մոլորեցաւ Յուդա, քու վարդապետոյդ 30 արծաթով ծախեցիր, որ 3000 դոլար կ'ընէ, 4000 դոլար ըսենք, հա։ Ուրեմն պէտք է ուշադիր ըլլանք, մենք որ եկեղեցի յաճախորդ ենք, մենք որ Աստուծոյ մարմինը կ'ուտենք, կը խմենք, մենք որ այսչափ պատգամ կը լսենք Աստուծոյ սիրոյ մասին, չըլլայ որ հոստեղէն մտնէ, հոստեղէն ելնէ, որտեղ Յիսուս ի՞նչ կ'ըսէ, ձեր գիտցածի համեմատ պիտի դատեմ ձեզի։ Այն աշակերտը, որ Տիրոջ կամքը չի գիտեր, քիչ ապտակ կ'ուտէ, կ'ըսէ Աւետարանը։ Բայց այն աշակերտը, որ Տիրոջ պատուիրանը գիտէ եւ չի պահեր, առաւել ապտակ կ'ուտէ։ Այսինքն, մեզի ներելու համար, եւ վստահ եմ, դիւրին չէ, բայց ամէն անգամ գիտակցաբար հետեւեալը պիտի փորձենք։ Եթէ մէկու մը չենք սիրեր, մէկու մը հետ քէնի մէջ ենք, մէկու մը նախանձութիւն ունինք, կիրակի օրերը, երբ որ պիտի գամ մեղայի ատեն, պիտի լսեմ նախանձութեամբ խոստովանութիւնը, պիտի այդ մարդուն առջեւս բերեմ։ Ըսեմ, ինծի ներէ, որտեւ իր հանդէպ աս, աս, աս բաները կը զգամ։ Եւ այդ մարդուն հաղորդութեան իմ մտքիս մէջ պիտի առնեմ, բերեմ խորանին հետս, ըսեմ, Տէր, ես քեզմէ կ'առնեմ հացդ եւ մարմինդ, որ իմ անձս զօրացնէ, եւ իրեն ալ քեզի կը յանձնեմ։ Եւ կը տեսնէք ինչպէս պիտի փոխուի ձեր սիրտը։ Ասիկա չեմ չափազանցներ։ Երբ որ կը բերենք Աստուծոյ, Աստուածածնի առաջ կը դնենք, կը տեսնենք, որ շաբաթներ անցեր է, չեմ մտածեր ատոր մասին, որտեղ Աստուած ինչ ըսաւ, երբ որ ինծի վստահիս, ես պիտի փոխեմ։ Եւ ինչ որ Յիսուսի առջեւ կը դնենք, ի՞նչ կ'ընէ, կը վերափոխէ։ Ջուրը գինի կը դառնայ, հիւանդը կ'առողջանայ, հինգ կտոր հացը 5000 կը կերակրէ։ Ուրեմն Աստուած թող մեր սրտերը մաքուր պահէ, որտեղ Սուրբ Հոգին իջաւ, կրակ թափեց մեր վրայ անցեալ շաբաթ, որպէսզի մենք մաքուր կեանք ապրենք, ոչ թէ գանք, տօնն է, ուրախացանք, երթանք մեր կեանքը ապրենք։ Ամէն տարի մէկ քայլ պիտի մօտենանք, որ երբ որ տեսնենք Աստուած, վարագոյրը բաց ըլլայ, որ արեւը ներս մտնայ, այլապէս մեր խաւարը մեզի կ'ուտէ։ Թող Աստուած զօրացնէ ձեզի, օգնէ որ ներենք եւ ներուինք եւ ամենէն կարեւորը իր սէրը ճաշակենք, որ մեր հոգիները առողջ ըլլան։ Միասնաբար։